karbi long media tum tong sikot penili tum la nang tum nang chu phalon nang chitong thek pon nang tum hon akiro pila la si pini nili tum All India Karbi Students Union pen nang tum pan nang chu pha pon nang kok ngote press meet do nang kok alam thegela puen lo kedam tang bom kuru ani le Sunday ani long pen social media long kachit hang plu la dipu LA MLA bidasing ingleng odlang nu asai kacuk klema video kacuk hang plu la bangso alam budak senil tum nang tum pan ani etethini alam kacithan pon di basenang tum barang chupha pon no nilitum All India Karbi Students Union pen nilitum kaningje dam ji bakipu dam ji pu alam thegela puhen lo je alang li inut arleng kithe mate alang li inut dak dipu LA IMLA lo alang li la puson odlang nu kacuk klema video ke viral la bangke non long ke kado ka bipir the dang ji thang phun lo la bangke kado ka bida theglong dak lo lasi alang li inut ilitum Karbi ham hangaphan representative alang li inut arleng kithe inut MLA lo alang li la so sailang no kacuk klem alang li lam the thi chema tha thema je alang li ke rat ahong jai mate ilitum Karbi ham hangaphan isi tuan mesen kija pon ya bang phulu te bons dame alang li la puson piniani odlang no nang chuklem alang li od adur ke no da ka joy ne pini la puson ilitum ke thek long la ke ilitum Karbi ham hang tong phai tum ka therak ne me alam si ka therak ne me ang ding si ilitum monang le rok lo la si nilitum All India Karbi Students Union pen nilitum labangso MLA bidasing ingleng apa nilitum asong pen nilitum ki pudung kang tung bang ke la lo alang li prabjin pen Karbi akhe apa dia cuhan nang ji pus nilitum alang li pan so that pen pin rempon lo la pen ke alang li la puson odlang nu kichuklem apo nilitum asong hin pen nilitum ke alang li pan ke so that pen pin rempon lo la pen te alang li long lo da hala kichuklang lo su arlo alang li tado mirdelin teron pi ne ko pinune alang li sitami alang li ki methena or aduro su pi kali pu tum dak pansiklang dak lo lasi alang li pan sitame odlang no ko chuklem alang li la chuklem de lo posi alang li nut arleng ki the pon alang li ki pathi rak nate ilitum Karbi ham hang asong aphan aman ki jor bang pilo posi alang li pan sitame prabjin pen nep ingnang pon nangji pusi nilitum All India Karbi Students Union hin pen nilitum chuning ripon lo nilitum All India Karbi Students Union pen nang litum media ke dewan po ke nang litum porting pen nilitum nang chukha ponating pen apale po nang litum an akero la pen ning nang chingdo pini nilitum Ladakh kachingrum nang ko alam theke tomo helapu nilitum majia sarta nang khan pon galo ke nilitum lapen Karbi arat Karbi aham hangaphan herak meme mampeng napa vedat asai si pini Karbi ang long no nikli ko cimandan lapuson si cimanji Karbi ang long pum ma mentu nepen da matha the setame je non dipu LA IMLA bidasing leng bang alang rara sai ke klem vega bangku amit hanga sai cheteng ni det si rara phan alang ki me tu wa ki na ki janang ji bangku si od lang no ka chuklem a video appear thepen pachet hang lu aputha ke ni tu ning dublo la pen herak lo la pen ke iman dam lo la pen ke la puson Karbia arara phan alang aman ke jor kapat herak apot ke nilitum All India Karbi Students Union pen alang iphan pin rampon alang lige inut a representative Karbi anglong arak apharmas alang asam along si representative dong alang li amithang mana chema tha thedalo ma jeni la suar pusi du alang li la puson od lang no chuma tha the pran alang li betai pharo ma tha loma je ni la so sa ki klembe hengnu ni piso so me antang ni sumar dolo ku ni rat do ni dep do polang chuma tha loma ma de chuma tha thedian alang la puson kama tha ka vedara joine si pini Karbi anglong
ararapan alang patherak lu alang amanjor posi nitum All India Karbi Students Union pen alang phat so dak pen pachini lo alang li prab jin pen radang lu wangsi alang karbiang long arat phan ka betray report alang dia chu hang wek nangji lan chota kalisi itum karbi customary lo do kichok chia bang phan kang sai ji alon do aposi karbi customary lo ron pen MLA bidasing ingleng upon inside on wek nangji posinitum All India Karbi Students Union pen so dak pen pachini pon lapen ke orang lu kecuklem abang pi pas tame garbi ang long aratum deng ponone pipon ma pote alang sitame inut areng thia pha amman ke jor alang garbi ang long arataphan amman ke jor asai siklem rong a family pha adon arap pha rong ru phan pathera asai salang klem rong alang li lapuson a orlang no claim ji puni tumalahan matha ulu sitame inut sowarlo alang kacik matha nang dia son do pik abang pita lapuson siman da rapor alang lifan sitame prab jin pen inside ponang ji arona tang panang net nang ponang ji pusini tum song a hin pen ke sudak pen pachini ponlo lapen non het jong atumi herlang alang pen lam pra pachipi theklong alang lake kumat ang no long tong alang lam pra chipi nei media long nei mat kumat long long paklang nei laki klar dak ka chini nei sitame alang li lam klar ka chipi ge thek long apo selang la puchot kali rat ang no wang se alang lam klar bang chipi pa menang ji pusi to song pen ke hang pon lo alang pha la pen ke hadak lam klar ka chipi ateng ko tum kamatha ponang ji dok piga alang kanim ji pon la pulo je Meli jung ke labang suasai ke cuklan di paning hang he. Sitame ni phana ke toy bang ke doko lapusona sai klem naku ni karju dela joksi lapuson klem nang lu kolam do. Lapen lapuson orlang lu klem chok phana lang tu kama thak chok kali dia asona tumi thek long. Alang tum orlang nu chok klem ahu alang litum alang ba video en pondet kolam dak lang. La soposi pini ligat kolam alang khan pon pamil. Lasi hadak alang mastermind atumdu pu alang chikham pondu Agustin Kramsa lapen Victor Tisu lasi laso putha ko ana hokma ahok hema inquiry bang pedo vegnangji ilitum democratic country long itum legislative executive judiciary ke intang pe acha kong khipi aposi chuning rilo je laso lam ko ana hokma ahok hema lin pa menangji lapen ke Jongsi ahok per tung kacirap dun do veglo pote alang phan arona teng pen kang sai ponji phansa bang putin da lam theche pakla abang putin da RDP dun bang sa kenang so pusini hin pe chuni ripon bane tum All India Karbi Students Union pe chuni ripon pipon ma pote lake non kijutsia por ang the kelong lalo isi blackmailing mate honey trapping akesa sonsi chimandal Pipon ma pute labang so video lang no amen pen tangka lak thong ke lak inko enam elu watum do elu lake halaki phove ka bang pi pen se than pon dalu tangte itum a society long matha kha je labang so a video non la puson kichu jo ba kichu nam ang de nang le ro an par ke la so a video bang alang tum long alang tum tangka en lablu sitamel anda dor de lang si inut akai adonara karbi ang long ara phan bang no ki jo anta aklang tum plan la aposi karbi ang long ara ladak matha paminang ji dola karbi ang long ara tum lapuson ka chu matha tum han lang ding buma lapuson blackmailer sa tum han lang ding buma aposi itum kang sai jadim do law and order do itum Karbi customary lo do aposi itum song do an chelang pepen Karbi ara chelang pepen itum a hok kang sai ke long jia phan itum thur pak pen itum kache song la pen thur itum aron pen kang sai ke long ji phan itum la bang si bo inang ji pusin itum song la hin pen ke tuning ripon lo Karbi ang long ara na phan do
do ana rara phantami